Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ыалдьыттыыр Сахабыт эстрадатын эдэр ырыаһыта, артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна Кирилл Матвеев. Кирилл, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Кирилл Матвеев Үрдэл национальнай бириэмийэ кыайыылааҕа аатын ылаат, киэҥ эйгэҕэ биллэн-көстөн барбытым диэн астына кэпсиир. Дьол тааһа ырыатын дьон-сэргэ олус сөбүлүү истэн, Тэтим саха араадьыйатыгар биир бастыҥ хит быһыытынан турар. Кирилл Нам улууһун Көбөкөн нэһилиэгэр үс оҕолоох Наталья Егоровна уонна Петр Матвеевич Матвеевтар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтэ. Кыра сааһыттан ыллыыр дьоҕурун билэн, бастаан уһуйааҥҥа Феврония Потапова, оскуолаҕа Агафья Петрова ырыаҕа дьарыктаабыттар. Онтон народнай артыыс Аркадий Алексеевка, салгыы Екатерина Алексей Егоровтарга дьарыктанан үгүһү ситиспитэ. Оскуолатын кэннэ Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр институту ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэннэ тус суолун оҥостон, эстрадаҕа эрэллээхтик киирбитэ. Бэйэтин тургутан көрөөрү бизнес эйгэтигэр эмиэ билсибитэ. Ол эрэн айар-тутар үлэ абылаҥа баһыйан, бастакы кэнсиэрин тэрийэн, эрэлин күүһүрдэн, өссө да киэҥ далааһыннаах үлэ умсулҕаныгар сылдьар. Дьэ, оттон аан бастаан асчыттарга кэлбитиҥ быһыытынан, дьэ бүгүн тугу астыыбытый бастаан билиһиннэриэххэ. Дьэ, оттон бүгүҥҥү күҥҥэ оттон солянка буһарыахпыт, миин, уонна салатка булаҕына салат по-корейски с мясом. Сөп. Биһи буоллаҕына эрдэ бириэмэни ыыта турбат туһугар эппитин буһара турабыт дии. Аха, эрдэтин ынах этин эрдэ укуппут, буһа турар. Этин хостоон ылан салааппыт өрүгөбүт. Аха, салааппыты кутуохпут, кыратык тэптэрэ түһэн баран амтанын ылбытын кэннэ. Сөп. Дьэ, билигин оччоҕуна тугу хаҕылыыбытый? Бастаан эппитин оруоххайын, кыратык тэптэрэ түһэн. Оттон кыра сиикэй буолар дии, потому что булан биһи салааппытар иһин бир маны ыһарыйдыбыт. Кыратык сиикэй да буоллун. Биһиэхэ солянкабытыгар туох наадыйын оны этэн кэбиһин. Солянкабытыгар булаҕына биһиэхэ туох халбаһы икки көрүҥэ, вареный, оны туох диэн буолар этэй? Копченый. Копченый. Сосиска кутуохпут уонна булаҕына копченый курица. Ону кытары биһиэхэ туһаммыт хаппыыста. Туһаммыт хаппыыста, туһаммыт оҕурсу кутуохпут, туох морковь кутуохпут, оливка кутабыт, уонна томатная паста, уонна бүтэһигэр лимон. Солянка то түргэн булайы, түргэн оҕусту буһар. Отто салааппытыгар же туох наада, ону этэн кэбиһиэххэ. Салааппытар вот черемша надо, туох аһы перец кутуохпут, чеснок кутабыт, уонна соевый соуска жарылыахпыт. Дьэ, оттон Кирилл Матвеевы бары даҕаны билэҕит. Дьол тааһа диэн ырыа буолла даҕаны биһиэхэ Кирилл Матвеев куолаһа кулгаахпытыгар иһиллэн кэлэр. Кини кып-кылабачыгас көстүүмнээх тахсан сыанаҕа ылыы турарын эмиэ харахпытыгар көрөн кэлэбит дии. Дьэ, оттон бэйэҥ наар этэҕин дии, мин аан бастаан бу дьоҥҥо сэргэҕэ дьол тааһа ырыаннан үрдэлгэ тахсаммын биллибитим диэн. Аха, дьон эргэ. Аха. Хаһааҥҥыттан ыллыгыный? Мин ото кыра оҕордохпутам лайы. Ыллыбын. Холоро бастыгыттан оскуола, э, детсадпар хаалаабытым, бастыгы руководителим булаҕына Феврония Петровна диэнте. Кини детсадка аан бастакытын ыллаттан, күрэххэ баран кыттан бу детсад оҕолоругар күрэххэн улууска бараммын бастаабытым. Аан бастакыта ситиһим ол буолар. Онтон оскуолаҕа киирбит кэннэ Петрова Агафья Николаевна диэн музыка учуутала. Киниэхэ оттон дьарыгыраан бу бастыы класстан 11 класска дылы эмиэ күрэх бөҕөтүн кэрийэн, кинини кытта тэҥҥэ үлэлээн, ыллаан-туойан. Оччоҕуна олох куоласкын көрөр олордоххуттан эчиэн таһаарбыттар эбит дии. Оттон кими батан ыллыгыный? Оттон туох ийэм аҕата эһээм буолар була дии, ону хос эбэм. Хос эбэм. Хос эбэм булаҕына то дьонум сэргээн кэпсииринэн урут үс күнү быһа тохтообокко игин туойар, оһуохай этэр, олоҥхолуур, фольклор өттүгэр уопсайынан. Ону холоро хос эбээм бэйэтин көрдөҕүм диимин. Аҕа оһонугар, аҕа оһонугар дылы олорбута. Туохха өйдүүбүн ээ. Оскуолаттан үөрэнэн кэлэн буолла эбээлээхпэр күлэйдии бара сылдьыбытым эбээм. Бүтэһик күннэри ыһытан эрэ олох утуйан турда даҕаны арыллыыр этэ. Тыла иһиллибэт этэ эрээри олох былыргы ханнык эрэ ырыаны оннук иһигэр ытан эрэ ыллыытар этэ. Ону тэбин дьиҥинэн запистаан ыллыахха эбэтэ буолла дии. Кэнин холоро билигин баҕар эбээм тубли былыргы ырыаны ханнык эрэ ыллыырын оҥорон таһаарыахха эбитэ буолуо эрээри хадар оннук токуйдаабатахпын диэн да. Ыллыр дьоҕурдааххын билэр да эбэҥ этэ ду? Эбээ билэр этэ онно уже күрэхтэргэ кыттар Биһиги бу миммит уута номнуо оргуйа турар. Оргуйа турар. Тустаабатахпыт дии. Тустуохпут аха. Ото бу бэйэтэ туустаах. Э, ох, бу туһа кыра. Дии бу эрдэ квашеный капустаны аламмыт кыратык тэптэрэ түһэбит. Бэйэҥ туһаабыт хаппыстаҥ да. Э, ох. Бэлэми ылбытым. Бэлэ. Аа. Отон дьоннорго дьиэлэригэр туһама хаппыста баар буоллаа дии. Дии, то үгүс үгүс дьоҥҥо баара буолуо. Буллаҕына итинник туһуур иһатаабаппын. Оһолин бэлэми ылабын. Онтон ити ол ийэҥ өттүнэн дьэ чона ийэлээх аҕаҥ эмиэ тэҥҥэ ыллылар. Аҕам ыллаабат. Аҕам олох ыллаабат. Ийэм ыллыыр. Ийэм тан бырааһынньыктарга урут ыллыыр этэ дьиҥ этэ. Оҕордохпуна аймахтар бырааһынньыктарыгар свадьбалга урууларга да юбилейдэргэ бардахпына наар ыллааччы. Онтон кэлин бу улахан гына тахаллаабыккын ол ыллаабаттар. Кирилл эн бэйэн ыллаа диэн биэллэр. Наар диэн биэллэр. Кэлин ыллаабаттар диир. Халбаһыбытын эмиэ кутан биһиэхэйин да. Оччо эмиэ куттум да? Аха. Баһыбытын эмиэ тэптэрэ түһэбит. Дьиҥэ бу барыта бэлэм продукталар буоллаҕа. Аха, түргэн. Дии. Сосиска, уонна кыратык сосиска кутабыт. Сосискаттан эмиэ икки штуканы кырбыгым. Уонна буллаҕына бу бэлэм эмиэ копченый курсаттан кутан биэриэхпит. Эп, онтон дьэ бииргэ төрөөбүттэрий? Бииргэ төрөөбүт үһүбүт, ыал улахан оҕотобун. Бэйэм кэннэ 4 сыл кыра балтылаахпын, намно билин ужотон быйыл үөрэҕим бүтэрээри сылдьар. Ыал, биир оҕолоох, вот уонна 18 сыл кыра бырааттаахпын. Оо, хайдаҕа. Оскуола үөрэнэр дуу? Оскуолаҕа үөрэнэр билин үһүс кылаас. Ээ, кып-кыра киһи. Үһүс кылаас, саам оттон харахпыт харата диэн буолар булаада. Муннубут бүөтэ. Муннубут бүөтэ, аха. Ыллыыра буолуо эмиэ. Оттон наһаа дуобабаката бэйэтэ ыртаһын дьон ыралаан истэбин ыллыырын. Ээ, дьэ, онтон ол эн оскуола кэнниттэн оскуоланы бүтэрэн бараҥҥын, иһин биир студент Студенныы кэлбитим, аха. СУФУга Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтка киирэн үөрэммитим. Руководитель культурного центра диэн специальностаахпын, үрдүк үөрэхтээхпин, культура дьиэтин халайар. От идэҕинэн үлэлии сыттыҥ да? Идэбинэн хоох практикар кэмигэр сылдьыбытым. Атаагыртым диэн творчествонан ыллыы туойа. Күн бокуойа суох. Күн бокуойа суох. Гастролтан гастролга. Бу соторутааҕыта Бүлүү бөлөхтөн гастролтан кэллибит. Ол хабыллар лыһыртаххыт Аха. Оттон эйигин ырыа толорооччу быһыытынан билэбитчи, хуруйбаккын. Мин олох ырыаны хуруйбаппын. Хоһоон иин диэҥҥэ тон кыра дьон оскуола дьан иин холонон көрөр этим эрээри хадра табыллыба курдук этэ. Оһолинча бэ миэнэ буолбатах быһалаах мин тон киһи барыта Уруйар буолуохтаах диэн отах булайы толорооччу быһыытынан. Бэлэм ырыаны ким эрэ толоруон эмиэ наада буоллаа. Оннук ээ. Дьэн студентны кэлэн бараҥын оччоҕунайын Аркадий Алексеев, Аркадий Михайлович Алексеев Аха. Бастаан буллаҕына бөлөҕөр киирдэҕин дии. Аха, тохсус кылааска сылдьаммын кини күрэҕэр кэлэн кыттыбытым. Кини күрэҕэр кэлэн кыттыбытым, театр эстрада тэрийэрдэги. Онно кэлэммин кыттып кыттан лауреат второй буолбутум баһалаҕа. Аха, онно Аркадий Михайлович көрөн гастролга маннык айанныыбын, артыыс буолуоххун баҕараҕын дуо, барсыаххын баҕараҕын дуо диэн. Онно буллаҕына, кини миигин оскуолатын бүтэрбит диэн анаабыт этэ. Улахан оҕо диэн аатайы. Онтон онно ол тохсус класс оччоҕуна оскуолаҥ бүтэрбиккин кэннэ эрийиэм диэн. Арай биир күн урокка үөрэнэ олордохпуна эрийбитэ. Дьэ тос быйыл Оло э билэр эбит хас сыллаахха бүтэрэрбин иһин быйыл дьосколаан бүтэрээри сылдьан оннуттан үөһээ бүлүүгэ гастролга бараары сылдьабын диэн. Онно барыс диэн боруобалаан көрүөххэ хайдахын билсиэххэ диэн. Оннук курдук аан бастыы гастролум үөһээ бүлүүттэ хаалыммыта. Ол 11 класска. 11 класска. Сылдьаммын. Хаҥа дьыл өрөбүллэригэр. Кимнээн кытары бардың өйдүүгүн да? Умсуура, Ыра Чаҕаан, Айаал Кириллин Күндэл, Айса болон. Барбыппыт. Уонна баччаҕа диэри бары бииргэ сылдьар Бары бииргэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй дии. Эти Аркадий Михайлович үөрэппит оҕолоро кырдьык бары тутуһан сылдьаллар уонна бары ааттаах-суоллаах ырыаһыттар буоллар дьэ иһиттэхпинэ Аркадий Михайловичка сылдьыбыт, дьарыктаммыт, кини бөлөҕөр сылдьар оҕолор буолаллар бары. Аркадий Михайловичка элбэх киһи ыртаайы. Биһи көлүөн оттон Билигин тумчу баатыллайа сылдьабыт, бэйэ-бэйэбитин кытта билсэбит. Вот. Уонна Билигин даҕаны көрсөҕүт кэстаҕыт оччотугу быһалаахпыт дии. Аха, химир оттон сыл ахсын Аркадий Михайлович бэйэтин айар киһитин оҥорор дии. Оҕолорун мунньан, үөрэппит оҕолорун барыларын мунньан, онно хайыбыт концертка көрсөбүт. Онтон кини эһиэхэ ыйан кэрдэн биэрэр дуу маннык ырыларыллаан эбэтэр эйиэхэ оннук ордук бассаар игин дии. Хаһын бир тиийдэххэ көрдөрөр эбиэт. Отон примерно бу кини репертуарыттан көр, хайдах эрэ бэйэҕэр эмиэ маннык хаҥа ырыаны оҥоттор, таҥаспытыгар тиийэ, хайдах маннык таҥас барсыа, хаҥарарга иҥэрэргэ, дьону кытта көрсөргө. Холор отон хин бир он хаамый туга туох бириэмэҕэ киһи хойутаабак гына үөрэтэр. Хаһан даҕаны хойутаабаккын. 5 мүнүүтэ хойутаатыҥ, массыына баран хаалаҕын эн. Да, Хаһан даҕаны кими да хойутаппат, курдук бэрээдэккэ үөрэтэр булаа Аха. Оны бэйэтэ то спортсмен киһи ону ирдиирэ буолуо. Ирдиир. Ирдиир бөҕө булар. Оттон иһин биир хас биирдии ырыаһыт бэйэтэ хадары маннык стиллэх диэн көрүҥүһүт. Эйигин буллаҕына хадары били классическай, бытаан, хаһан даҕаны дискотечный ырыаны ыллаабат, хаһыытаан ыһыытаан били ыһыллан турбат ырыаһыккын дии. Аха. Хаһан эмит оттон маннык атын стильгэ, атын көрүҥҥэ бараһа дьүтүн дуу, боруобалаан көрбүтүн дуу? О, дьиҥэ түргэн ырыалар ыллыбын ээ. Аха, түргэн ырыалар ыллыбын. А так олох оттон рэп иннин конечно ох баалай. Хадар оттон бэйэбир даҕаны өйбөр баппат курдук. Хадар оннук ылды турарым. Хас ырыалааххыный билигин? Билигин олох бэйэм бэр чоуон икки гин булу. Хаҥа ырыалары кэлин таһаартаан. Билигин даҕаны оттон эмиэ бэлэмнии дьабын тыа таһаарары. Хаҥа ырыалары дьэҥит хайдах холобур кэлэри эһиэхэ маннык бэҕэ такаастыгыт дуу, эһиэхэ анаан хуруйаллар дуу, эбэтэр бу мин хаҥа ырыаны ыллыыр бириэмэм кэлбит эбит игин диэн хаһан тибаннык кэлэри хаһан Отон араас-араас буолар, хором хороҕор булаҕына дьон бэйэтэ ырыа уруйан баран бу ырыаҕа эйигин көрөбүн, баһаалыста истэн көр, эйиэхэ барсыа дии саныыбын диэн ыталлар. Ону истэн көрөм оттуга дьэ билээтэххинэ ылан ыллыыбын булаайы. Онтон билигин булааттан Киһи иһин биир репертуаргын көрөҕүн, холоро иһин биир ары тардыга кыратык ураты оҕостуу куларытаан холоро түргэн да буоллун да ырыа наада диэҥин билэҕин, ону холоротон оннук бэйэм баҕа санаабын эмиэ этэн хуртарааччым. Примерно маннык баҕарабын, маннык ис хоһоонноох диэн. Чоччутугар ордук ким ырыалара элбэҕи эйиэхэ? Ордук атын оҕо наар биир киһи ырыатын буолбакка, атын бары Дьон эргэ билэрэ буолуо бу үрдэлгэ эмиэ киирэн кыттыбытым дии. Туохха сериал ырыата Дьол тааһа сериалга оттон бу Виктор Хоннохтохон Николай Андросов матыыбыгар Дьол тааһын ылан ыллаабытым. Ол кэннэ Николай миэхэ үчүгэй баатык туох ырыа биэрбитэ Туругура турхахан биэрэ диэн. Тоже вокально көрдөрүөххүн наада куоласын көрдөрөр арай ырыата уруйуохха диэн. Холоро бут Колеттан икки ырыалаахпын. Үс эбит өссө Сахайлын эмиэ Дети Азии оҥотторбуппут ылан ыллаабыппыт. Далаана Сахабыт Республикалаах артыыһа сүрэхпинэн диэн биир бытаан ырыаны биэрбитэ уонна күндү киһим диэн түргэн тэтимнээх ырыаны оҥорон биэрбитэ. Дуэтын биир дуэт дии О, кинилэр сольный? А? Сахаяны кытары Дети Азиялаах дуэт дуэтнай. Онто уоннаҕалар уоннаҕалар сольнайдар. Уоннаҕата барыта сольнайдар. Биһиги миммит буһа турар билигин, дьэ онтон тохтобул кэнниттэн салгыы астыахпыт. Христофор Савинов эмиэ барыылар биэрбитэ тыыннаах ырыам диэн эмиэ үрдэлгэ киирбитим дии ахтылҕаным диэн ырыа биэрбитэ тыыннаах ырыа туллаайах уһун сол субуллар туһаннаах артыкка ыҥыран айаҥҥа Угуйар куруутун. Хаста кирдиҥ? Һин үстэ кирди баалаахпатта. Үрдэлгэ да. Үрдэлгэ. Киирэҕин батта финалга дьигинэн. Хаамал бахса туеткалаах араатыр мин балаға. Бу бу быйыл как раз саҥа дьыл ньааҕан көрбүтүм. То дуэтнайынан Айсалыын да кытта хадьыыппыт, соль нэмиэ хылахсын кыттабында. Уопсай мин билиҥҥи туругунан тоҕус статуэткалаахпын. Тоҕо элбэҕий? Ити мен наһаа элбэҕи кэпсиирэ дьигинэн дии. Отон холобура манна даҕатын эттэххэ, үрдэн национальнай бириэмийэни көрөөччү, истээччи бэйэтэ талар. Норуот сөбүлээн истэр ырыата тахсар буоллаа дии. Онон эн ырыаларын кырдьык норуокка наһаа үчүгэй киирэр ырыалар эбит. Эн толорум. Дии. Эн куһускунаа сөбүлүүллэр буолаллаата. Дьотун Айсалын төһөл баҕарылаххаты эһиги саамай били биһиги республикабытыгар биллэр дуэттар. Атын Айсалын уже биһи дуэппит элбэх. Нуччалыы, хахалы лаха уже уонча Уонча дуэт точно бар. Блин, холоро бу неделя, ааспыт неделя как раз хаҥа икки соус диэн ырыабытын таһардыбыт. Ону тэҥэ өссө биир сурук диэн ырыабыт эмиэ бэлэм ытар. Кыратык оттон бу икки соус ырыаны барытын биирдии бэлэм испэппит. Кыратык эмиэ тыыһы түстүүн, дьон хэрген истэ түспүтүн кэнниттэн, холоро бу сайыҥҥыга, чараата маай кэннэ эбэтэр июнь хаҕаланыытыгар ыһыахтар кэмнэригэр Дьөгүөрэптэр Сахабыт Республикатын норуотун артыыстара Екатерина Алексей Егоровтар ырыаларын, сурук диэн ырыаларын саҥалыы тыннаан эмиэ оҥордун, оҥорон бэлэмнээн атырабыт уже. Ото эһиги Айсалын номно ааттаах били бөлөхтөргө хатынаан буолааччы. Бар да Россияҕа не пара диэн. Сөп, Айсалын биһиги лааппыт дьиҥтэр аттаа дии. Дьон эргиэттэн бу дуэттаан хаалаабытын кэннэ дьэ бу дьон дьэ билсэн олох эришээ дьалар ыал буолаары дьаллар диэн наархайыллар. Онно тэбитэ гастролга тартахпына кэпсиибит как раз. Икки сыллааҕыта уһалааҕыта туохха НВК-ҕа саҥа күҥҥэ ыҥырбыттара. 31 уһалааҕыта саҥа дьыл күнүгэр дьаһасыр да кэллибит. Онуттан эттилэр үчүгэй то бүгүн ыллаан туойан бараҥҥыт хаҥа дьылгына хайдах ылаҕытый ханна ылаҕытый дииллэр аны Айса ылан баран эттэр Оттон биһи ыллаан бараммыт дьоммутугар барабыт диэн диэн кэстэ. Ол кэнниттэн дьэ ватсапка барда эфир бүппүтүн кэннэ. Дьэ балар ыал буолбуттар бииргэ хаҥа дьылалар эбит диилэр. Дьиҥэ тус-туспа бэйэбит дьоммутунан диэн этэ сатаата. Дьоммутугар барабыт диэбиттэр онно ватсапка тарҕаммытаҕа. Дьэ ол кэнниттэн гастролга тиийдэхтэн наар ыйыталлар. Даже этэминэ кэлин гастролга тиийдэхпитинэ ороммут биир буолар буолбут. Иһи ыалларгыт дьаһаннылар. Орохтор өссө инэриэн ыйыталлар, эһи туспа тыйаҕыттуу, бииргэ тыйаҕыттуу диэн. Не, вот, отон эппитим курдук Аркадий Алексеевка билсибиппит 2013 сыллаахха аан бастакытын билсибиппит той хайа күрэххэ. Ди той хайа күрэххэ конкурска кытта баран онно дьэ ыкса билсэн разу раз апсыыппыт. Разу то хадары чуйбаты биир тылы булан Онтон Баркалистин гастролга гастрол бөҕөтүн гастроллаан, онно сылдьаммыт наара кайм хач мэтээччэ хадар куостаргыт тембырдаргыт бассар оҕус хадар дуэтны ырыаны им боробулаан көрүүбүккэ тиийэн кыдьык оннук эбит диэн тыламмыт отто бу сэгэй хэминэп тылларыгар дьол хандаара матыыбыгар аан бастакы дуэтны ырыабыт санаалар диэн онон эми үрдэлгэ киирбиппит. Ааха үрдэлгэ киирбит. Налааппыт. Наһаа үчүгэй ырыалар. Э бунутун күндү көрөөччүлэр сүтүгүлэ этэбит миттен мен наар ыйыталлар билсэр буоллаҕым дьи доҕоттор атастар курдук ону ыаллар да тилэр диэн ыйыталлар сөп кинилэр наһаа үчүгэй уу тэстибэт доҕордуулар аха бииргэ ыллаан туойан айар куттаах дьон буоллаҕа дии коллегалар чугас үчүгэй коллегалар буолар буоллахха э оттон дьиинэн ыал буолан хааллара буоллар хериэм хуоҕа этэ наар не диэммин дьээбэлиибин Дьэ, онтон инникитин туох былааннар бааллар? Иһин биир эдэр киһи үлэҕин, хамнаскын, бизнес да диэххэ дии, онтукун иһин бартын токуйдуу сылдьар буоллаан дии. Токуйдаан буоллай. Билигин оттон ыһыахтарбыт чугаһаатылар. Би концертный сезон бүтэн эрэр дии. Билигин оттон суолбут таһабыллаан, гастроллар имтиэхтэрэ. Маайга оттон кыайыы күнүн ылан бараммыт кыратыгын биир ханньана ылабыт. Уонна оттон хаар түһүөр дылы ыһыахтарга барар буллахпыт дии. Хаар түһүөр дылы ыһыахтарга. Холорото бу билигин эмиэ бэҕэһээ как раз туохпутун оҥорбуппут. Куораттааҕы ыһыахха концертная программабытын эрдэттэн бартын заявка түһэрдилэр булаайы. Ну, павлай. Онтон уже творчество түтүгэр эмиэ. Онно хаҥа ырыаттан сольный ырыаларбын эмиэ бэлэмнии дьабын. Дьэ, эн бу быйыл концерттээти. Былырыын? Э, былырыын. Иккитинчи өлбөт болор ба. Өлбөт тылга буллаачы. Төһө астынны концерттер дьэ хайдах эбитий? Концерттер диэн наһаа Наһаа эбит. Хатарыттан наһаа билээбитим. Туох диэххэ Конечно, үлэтэ элбэх. Үлэтэ элбэх. Туох этэй? Элбэх сыра наада. Уна биир эрэ киһи үлэтэ буолбатах бүтүн хамаанданан үлэлиир, улахан хамаанда үлэлиир. Онно олус долгутуулаах этэ. Кулун тутар ахсыс күнүгэр былырыын 8 марта ровно оҥордоом дии. Айар киэһэҕэ бэлэмнэнэр. Хадара тон иһин бир бастыы концертын болон наһаа долгуйбутум. Хайдах дьоммун кытта эргэмин кытта кэпсэтэбиний. Элбэх ырыаны ыллыыр бохолоро бүтүн икки концерт ыллыр булаам дии. Концерты элбэх ырыаны ыллыгын. Көмөйүм тулуйуо дуо диэн иһин биир киһи долгуйар. Ырыаларба хайдах ханна хайдах хамнанабын иһин диэн киһи. Ер онно тэҥҥэ үчүгэй баадык ааспыта. Икки зал толору көрөөччүлээх. Дьон эргэ кэллэҕинэ таһаамай дьон эргэ кэлиитэ буллаайы. Ото холобура залым эн залым онно тобус толор этэ дии. Аха, тобус толор этэ. Аха. Долгуй бир баара боло дии. Дьон кэлиэ дуу, кэлимиэ дуу. Аа, конечно, хаама улахан долгуйум ол этэ. Хаама улахан долгуйум ол этэ. Дьон эргэ кэлиэ дуу концерт протон хадара били толбатаҕына эмиэ хадара арый туох оҕус буолара дуу, ханаам түһэн хаалара дуу диэмин хайаабытым. Билиэтим 5 күн эмтээх Атыга тахсыбыта, 5 күн эмтэн хаалбыта. Ол кэннэ дьолох. Аны дьон эргэ күүтэр эбит чыгынчык чахчы. Хайдах гынабыный, хайдах хайыыбыный режиссербун Дмитрий Васильевы бара-барабын. Хайыыбын аайы. Хайдах аҥарабыный, тугу аҥарабыный. Бээ долгутуман, бээ эмиэ долгуйабын диye. Димабын эмиэ долгута эспитим. Оттон бу эйиэхэ холобура бу концерт тэрийэргэ эн бэлэм буолбут эбиккин, артыыс быһыытынан дьоҥҥо сэргэҕэ тахсар кэмиҥ кэлбит диэн ким эйиэхэ эппитэй дуу эбэтэр эн Итини бэйэҥ өйдөөтүҥ? Итини миэхэ бэйэҕит даҕаны дьон эргэ билэр буолуохтаах тэҥҥэ биһиги гастроллуубут аҕай Сахабыт Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахаайа уонна народнай артыыһа Александр Бурнашов. Кинилэр оттон уже опыттаах дьон быһыытынан бу Кирилл кытаат бириэмэн кэллэ, бэйэн сөптөөх бириэмэҕин сөпкө тайанан айар киэһэҕин оҥоруоххайы. Ол иһин ото Сахаайаны кытары эн дуэттаххын биир эрэ буолтахпыт дии? Биир эрэ буолбатах. Сахаайаны кытта эмиэ дуэтим эмиэ элбэх. Кэлин дьон эргэ даҕаны дуэтный ырыаларын ыҥыраллар эмиэ. Дьэ ол концерткар дьэ эйигин кытары оттон тэбис тэҥ очааһы дьиспит дьоннор кинилэр. Кинилэр булаайыта Айсалаах, Сахаайалаах тэбис тэҥҥэйи. Билиһэн уонна бэйэм доҕотторум эмиэ куруук аттыбар баар буоланнар. Режиссерым таһаам уонна элбэҕи быһаар. Режиссертан наһаа элбэх тутулуктаах айар киһини оҥорорго. Ону үчүгэй баатык эмиэ билсэн Сахаайа билиһиннэрбитэ Дмитрий кытта. Аны Дмитрий бэйэм эмиэ ырааҕынан аймаҕым булан хаалбыта. Ээ, онно дьонда? Мин дьоммор иин ыдьыбыт эбит кыра дьон. Ээ, хайа доҕор? Дьоммор эргибэр ыдьыбыт. Оһулин. Хадырта иһин үчүгэй баатык үлээн. Аха, чаана аныгыскы концерткын эмиэ убайыҥ тэрийэр булай. А, режиссердыр булай ди? Билигин ото как раз токуйдуу эмиэ токуйдуу хайдьабыт ээ. Баҕар бу күһүн эмиэ тон айар киэһэ оҥорорбут дуу диэн. Эппитин кутуохха. Бу уҥуох халла халла. Бырах. Эппитин кутабыт. Эти жарыбыт. Туустубут дии. Аха. Аха, уонна дьэ мин концерттарга тиийдэхпинэ, хас нүөмэр аайы наһаа үчүгэй били маннык аны чалайдахха полноценный толору үчүгэй баайы нүөмэрдэр таххаллар холобура ырыаһыт таххан баран санаа көннөрү ыллаан баран таххан хаалбат туох эрэ сыанаҕа улахан хамсаныылар үҥкүү бөҕө буолар дии итини эмиэ режиссер бартын токуйдуур режиссер бартын токуйдуур хореографы кыттаттан бэйэлэрэ сүбэлэһэннэр бу ырыаҕа давай маннык гыныахха манна маннык оҥоруохха диэн Эп онутун эмиэ биир улахан суолтаны көстүүмнэр таҥастап буолар. Дьон хараҕа бастаан хартыынаҕа хатанар буоллаҕа дии. Таҥаска хайыылар, внимание уураллар баҕата. Бэйэм даҕаны уолсанан хаһан даҕаны ылым даҕаны боростуой көстүүмнэн ыллаабаппын. Мин барытын тиктэрэн. Үгүс таҥаспын оттон блин дьон эргэ эмиэтэн саамай эргэ дыл били аныгылыы эттэххэ топовый диэн да. Агафья Семирникова тикпитэ. Бэс таҥаспын. Кини кэлин бириэмэ кинигэ түллэһэн таҥас тоҕотун тиктэрэн. Кини хоча дизайнер быһыытынан эмиэ сылдьар да? Эйиэхэ маннык бассыаҕа маннык гыныам игин диэн. Дмитрийдиин иккиэн чөбөт олорон токуйдууллар. Ойуула. Бэйэлэрэ токуйдууллар, аха. Бырыата, бырыата маннык, бу блогар маннык ырыалар ыллыыр, маннык туохтар таҥас барсыаҕа диэн бэйэлэрэ токуйдуулар. Ити бэс таҥаспын кинилэр тикпиттэр уонна биир сахалыы хаама основной таҥаспын Лилиана Богатых уонна Наталья диэн үчүгэй миистинэр, истинээччилэр тигэн биэрбиттэрэ. Концертым ата дьыбытым диэтин дии. Концертым инчаатыгар көрбүтүм була хахалыы таҥаһыппын. Вот. Оттон дьонум төһө киэн тутталлара холобура наһаа үчүгэй концерт диэн. Театр оперы балета тобус толору зал иккитэ биир күн. Дьонум эмиэ долгуйан бөҕө. Хадьыбтар концертка. Концертка хадьаан. Олох хара сырдатын иһин батотон. Бу концерт тэриллэрин тухары иһин биир дьон эрийэллэр. Эрин хайа бэлэмҥин, төһө бэлэмҥиний, төһө долгуйаҕыный, туох нааданы, наада буллаҕына эт, аймахтары мигин көмөлөһөн аҕай булаайы. Концертка даҕаны олох ийэбиттэн эмиэ соһуйа албытым ээ. Хадар олох тиҥтэн баран хаалбытым. Сири айман да айман буолар. Ийэҥ да? Аа, ийэм. Аҕам лаары, аҕам бэйэтэ холку оҕус. Ханнык хайаабат. Ийэм булаан отон учуутал бар. Учуутал учуутал курдук дьаһайан иһэн. Ааха, оннук бай киирэн тахсан, Киирэн киинтэн тахсан. элбэх тутулуктаах буоллаа дии. Дии. Дьэ, онтон концерын кэнниттэн маннык били нуччалай эйфория кэлэр дуу? Наһаа үчүгэй концерт кэнниттэн наһаа үчүгэй Ытан ото бу былааннаммыт. Хин биир отон ырыаһыт киһи буоларын быһыытынан айар киһи оҥорбут киһи диэн мечтайдыыр этим былаайы. Ону тобоҕ баҕа ханаам туолбутун, барыта концертым этэҥҥэ ааспытын, ханаан оннотон хаам үчүгэй диэн дьон хайҕабыла, дьон отзыва булары. Ону көрөн хасыҥытар ааҕан отметка бөҕөтө кэлэр, тохолор интернет ситимигэр иһинде. Ону көрөн онтон дьон астыммытын истэр наһаа үчүгэй мотивациялыыр уна ылыттан уһулеттан бу икки сайар киһи оҥорбу киийэн баҕарабын Тута ханаа кэлэр да? Тута ханаа кэлэр Наһаа үчүгэй Ону коттон бэлэмнине ханаа була дии билиҥҥиттэн. Ото били уһулеттан тэбин ыры ыры ырыа мөттүтүөр хоро уже арыятын хоҕус ырыалары эмиэ оҥортуохха диэн. Саҥа ырыалар. Саҥа ырыалар, Уонна эмиэ били концерт аайы артистар диинэн наһаа кыһаллаллар эбит маннык дьону тугунан эрэ соһутаары. Аха, тугунан эрэ соһутуохха наада. Наар биири буолбакка дии, арыйатыннык бу ырыска арыйатыннык көстүөххэ наада диэн. Чэ, итин быһа турар кэмҥэр билигин бэрт кылгас угуйукка барынлыаҕыҥ. Холобура, киинэҕэ этэллэр диэ, үчүгэй киинэни хайдах ааттыллары көрөөччү. Бу киинэ хайаан даҕаны киһини ууйа-хаайа суох ытатыахтаах уонна быара суох күллэриэхтээх диэн дии. Холобура, оннук туох да түгэннэр баар буоллахтарына, бу үчүгэй киинэ диэн ааҕыллар диэн этэллэр. Төһө сөптөөҕүн билбэппин. Онтон дьэ концертка. Концертка оттон хим биир отон мин ханаалбына туох диэн дьон сэргэ эн ырыаҕар кэлэр. Эн ырыаҕын тойуккун истээри, оһолун иһин бир хаам улахан сүрүн оруолу оонньуур ырыа. Репертуар, хадар тиһин түргэн да ырыаларыллыахха наада, кыратык дьону үрдэн көтүтэн да, ол ол он тэҥ оттон хим биир куоласкын эмиэ көрдөрүөххэ наада, вокальный ырыаны эмиэ Соһуччу ыллыахха нүөмэр наада. баар буолуон наада Да, буолар соһуччу буолуо, нүөмэр баар соһуччу буолуон наада. дуэттар. Дии, соһуччу дуэттар. Уонна хайаан даҕаны концерт аайы саҥа ырыа дии. Оннук эбиһээт буллаайы. Эппит жаралыннары. Хэп буолла быһылаахыга. Сөп буолла. Манна туохпутун кутабыт, черемшабытын. Бу маннык кара Эмиэ соломкаларга. буһарабыттар. Аха, эмиэ жарылыбыт. Сымнар диэри таманнык аһарылыыбыт. Дии. Дьэ, төһө асчыккыный? Мин наһаа буолбатах, чэйин этэбин. Наһаа оннук асчыт буолбатахпын. Тиһин биир дьон сиэринэн туомнаттан арый боростуой оҕотукта буолар. Бэйэҕэр бэйэҥ астанан олорор буоллаҕыҥ. Бэйэбэр бэйэм. Бэйэбэр бэйэм хаалам. Инникитин дьэ бэйэҕин хайдах көрөҕүнүй? Уон сылынан диэххэ чэ. Дьигинэн этэҥҥэ өлүөр сыл хонук киллэрсэк, уон да сыл түргэн баайбыт эмискэ баайы ааһан хаалбыт буолар. Эн аатахха бутуҥдар аттаҕа дии. Инне хас сыл Аттан буолла? уонча буллаа дии. Олоҕор аттаҕа дии. Олоҕор аттаа диэн арычы. Ырааттаҕа дии тахсыбытыҥ. Мин биир этэллэрбит артыыстар концертыларыгар сыанаҕа тахсан ыллаабытым 15 сылыгар ананар, 20 сылыгар ананар деген ааттыллар батта. Аха, дьэ бэйэҕин аны уон сылынан хайдах киһинэн, хайдах ырыаһытынан дуу көрөҕүнүй? Уон сылынан дьэ Дэрэ ыарахан оҕус вопрос, да? Отон кыра эрдэхпиттэн мин олусунан бэйэм өйбөр санаабар баар этэ, мин борто дойду да хас биирдии киһи туспа аналлаах кэлэр дии саныыбын. Холоруттан хас ким эрэ быраас, ким эрэ учуутал да. Мин то борто дойдуга иһин биир дьоҥҥо эргэ ырыа тойук бэлэхтээри кэлбитим диэн. Ону иһин биир творчестволар Лайы. Бачча элбэх ыралаах киһи тохтотон кэбиспэккин буллаа дии. Ох, флайы. Эйиэхэ ити ыллыыр, ыанаҕа сылдьар, сүрүн үлэҥ быһыытынан буоллаҕа дии. Били артыыс айаҕын иитинээри диэбит курдук да. Онтон дьэ иллэҥ кэмҥэр биир иллэҥ кэм баар буола буллаа дии барыта олох кыана да өрө да булбатаҕа буолуо. Тугунан дьарыктанаҕыный тугу ордук сөбүлээн көрөҕүн истэҕин? Иллэҥ кэммэр ото олох тугу эрэ маннык анаан олох дьарыгырбаппын диэххэ сөп. Оттон кэлиҥҥи бириэмэҕэ бу олох холо да суох. Үргүччүттэн үргүччү айаҥҥа диэбит дьиэбэр да олорбоппун диэбит үһүгүн. Онно иллэҥ кэм баар буолбат иһин биир хайыһатыбын, дьиэ кэргэммэр аныһатыбын. Бырааттарбын, ийэлээх аҕабын кытта көрсөн, Балтыбар интен көмөлөһөн хин биртын. Сайынын оттургу тиим болу. Хайын окко хажуатам ыраатта, чэһин этэбин окко хажуатам ыраатта. То хаамы ыһыах популай, ыһыахтар гынар ылы тойо ыдьабын. А так, то биһи бэйэбит сүһөбүт суох, но дьоммутугар эбээлээх эһэбэр. Оттон биэрэ. Бу аны кытта тэҥҥэ пересипне эмиэ жарылыыбыт. Оны соевай кутуохпут. Ити мин тиэр кутаарыбыт морковкатын кырбаатыбыт. Кырытын морковь уйахпыт. Өссө тугу угарбыт хаалла? Оливка кутабыт бүтүһүгэр уонна лимон. Уонна бу тустаах оҕурсубут уутун эбэн биэрэбит. Аха, тустаах оҕурсу. Кутан биэриэхпит. Ол кэмҥэ биһиэхэ бу арыы уоппун түһүөххэ. Бу ото ыһымнаатаҕына салааппыт бэлэм буолар. Чеснок кутабыт. Чеснок кутуох наада. Миммит буоллаатын. Дьэ миммитигэр элбэҕи куттубут. Манна уутун кутан кэбиһэбин да кэтэһэбин дуу? Кырата кута түһэр. Дин кутамис. Уонна картоп кута түстүбүт уутун. Аан бастаан эйигин сеп. Бу ыллыгын отон көрөр этибит, көрөр истэр, билэр этибит. Онну тахсаҕын буоллаҕа дии. Саамай соһуйбут уонна уа бу уол наһаа даҕаны улахан диапазоннаах ырыаһыт уол баар эбит диэн сулустар көрбүппүт. Сулустарга да. Ол онно кыйылаанан таххыбытын димиэ. Сулустарга аан бастакы сулустар этии. Онно кыйылаах буолбутум. Муус устар улахан фестиваль чэрчитинэн ыытыллар ити саҥа тахсан эрэр ырыаһыттарга Сулустар диэн наһаа үчүгэй проект баар буолан ырыа тоҕотун таһаарда, кинилэри кынаттаата. Инникигэ хуолларын холоон биэрдилэр. Олус туһалаах проект диһаныыбын. Хоро бу бастаан аан бастыгыттаргаттан ким баҕалаах кыттар диэн тэйи. Билигин былаан иһин уже арык хааччахтаах оҕус Улуустан эбиһээт биирдии ырыһыт кэлээригин диэн дии. Онно тагыжы бу хаҥал хаамай үчүгэй диэн туох диһаныыбын холоро бу наставниктар бааллар да бу наставниктар мээнэ дьон буолбатахтар. Уже үйэлэрин хас тухарылаабыт, опыттаах, ааттаах-суоллаах дьоннор булаайди. Бу манна же эдэр ырыһыттар кэлэн барына кинилэртэн опыт ылаллар, хайдахына тутта хапта ылыахха наада. Уонна хаама үчүгэйэ диэн хабыс саҥа ырыаны оҥоруохтааххын диэн. Хабыс саҥа музыка оҥотторон, хаҥа ырыаны ыллыахтааххын. Онтуката наһаа үчүгэй. Холоро бу хаҥа хаҕалыыр киһиэхэ музыканнары кытта, аранжировщиктары кытта даҕаны, куолаһа запистыыр студияны кытта даҕаны билиһиннэрэллэр. Онуттан олус көмөлөөх диэн Профессиональный бэйэтэ ырыалаах буолар. Ол таһынан өссө ырыан радиоларга ротацияланар. Биһиги отон мин буста дии. Саамай бүтэһигэр. Саамай бүтэһигэр отон лимон кытбаан кутабыт, кыратык, он укроп кутабыт. Тото хана хойуу элбэх мин буолан таҕыста. Дии. Кирилл наар ыйытахпын баҕарым сэр чибин хайдах эрэн атын омук курдуккун дии диэн ыйытахпын наһаа баҕарабын. Аха. Ол историялаах эбит дьэ кырдьык дии. Аха, историялаах булайы. Отон аҕам миэнэ саха буолбатах, корей. Ийэм оттон ээ эбээбин аҕам ийэтин булайы. Эбээбин оттон туох саха нууччата диэн буолар ба. Нуучча илэх бөһөргүнээччи эбээ. Нуучча хоох мин ээ нуучча буолбатахпын мин сахабын диир. Эбээ тутун нуучча бааты катто үөрэнэ билии хамны хидженерэ. Кэриэки кэриэки тэбистэр. Кэриэки кэргэн тахсар. Мин аҕабын оны бииргэ төрөөбүт быраатын төрөтөр. Онтон онно Корея бурун олор хатыыр. Туохтара итии баҕайы астара мяһыы баҕайы диэн кыайан тулуйбат наар аһына аһыыллар диэн ол иһин эһээбин манна көһөрөн аҕалар. Манна көһөрөн кэлсэн манна көһөрөн аҕалар, манна олорон көрөллөр, ону эһээ буллаҕына климат кыайан барсыбатах киниэхэ. Наар аллергиялаан тахсыбыт, хэп олотон төптөрү көһөн барбыттар. Аха, биһи тымныыбыт диэн. Төптөрү көһөн барбыттар, төптөрү көһөн баран оттон миэлоро хатаабыт, эбэ Антон давлениетин наар хамнаан муннун хаана айын кэлэрбит. Оны бу климат миэхэ барсыбат эбит диир, оннуттан эһээҕэччэ таптыыр булахана кэлиэн диэн ман кэлэн хаалар. Инне гына тэйсэллэр, арахсаллар булайы, онно манна кэлэн оттон эһээбитигэр. Матвеев Матвей Матвеевичка тахсар. Онно биһи кини биһи дьиэ кэргэни бардын кини ииттээди, онно биһи бары Матвеевтарбыт. Онно бу аас эбээм олох кыра эрдэхпиттэн наар этэр, эһээн курдуккун эһээҕэр наһаа майгынныгын, кини куту туттаҕын хаптаҕын, онно эһээн олох үчүгэй киһи баҕастыкытаатылла булаар эрэ, мин тыыннаахпар булаар эрэ диэн наар бэйэтин иттиэччи. Эһээбэр наһаа майгынныыр эбиппин, основной тум иһимиин майгынныр, онтон аҕам олох точь-точь. Олох тэбистэннэр, онон били бастаан кэпси, потом кэпсилэр ол мошенник диэн ааппыт дииллэр. Миигин эриэм ханнык ну били мошенник наһаа элбэхтии никто ону мошенник явно хайыр итэҕэймэн ин диэн бэйэлэрэ кэпсэппиттэр үһү. Онтон ол тиийэн дьэ хаартысканы көрдөрөн бу чахчы диэн майгыннаттахтара уоттар эмиэ көрөөт ай кырдьык олох чахчы кини эбит диэннэр дьэ билсэн көрсөн онтон туох диэхпин баҕарабын диэт ото бу быһа эфиргэ бу эфиргэ таххы учуттан киһи баҕалаах булаҕына баҕата туолар хааматтан баҕарыахха наада дии бэйэн ото сыаллаах оруктаах булаха туолар ононтон күндү көрөөччүлэрбитэр эмиэ эһи баҕа санааҕыт туоларыгар баҕарабын иһи эми туора сыаллаах булахына ситиһин диэх баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Уонна биһиги самай туһудай били эфирбит бүтэһигэр хайаан даҕаны амсайар идэлээхпит билигин амсайыахпыт. Ол иннинэ тын ырыһыт киһини бачча чүй куоластаах, опернай тэҥэ академическай куоластаах киһини ыҥыран тураммыт бэт кылгастык дьон. Туллайах, уһун сол субуллар туһаннаах, артыкка ыҥыран айаҥҥа угуйар куруутун. Дьиктилээх, илгэлэх иэйиилэх имэннэх, ыйдаҥа ырыата толору. Куппун кынатты кутуллар, Түҥҥү халлаан сулус уотун тутан ылых курдук сырсан куйаар устун ыраах устун керсебин кинини кытта тыыннаах ырам абыллаҥар ылараммын ыллыырырам дьолу түстүүр айыллаҕын тыыннаахырым. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит эчи куолаһын кырыһыбайын үчүгэйин доллуһутан кини аттыгар туран истэр өссө төгүрүчэйдик иһиллэр. Онутун эмэрҕэн истибит дьоллоох киһибин. Эп онутун аспатын бороболыхха. Миммит итии Эмиҥин иһэн көрөҕүн да? Табыллыбыт туһуоҕа бүтү дьэ иһэн көрөрө. Адар аты долгуйар хаалым ас кэпсэ кэпсэ туран. Инчүй да. Табыллыбыт Наһаа үчүгэй инде плам. Того наһаа үчүгэй буолла. Бэр мен амсайын көрүм эрэ чүтүгэр. Остун хедерим буола итииги. Дьэһэп уонна салааппытын сайын көрүөххэ. Салааппытыгар тугу куттубут этэй өстүгүт? Эт жарылаатыбыт, хатын, ди черемша куттубут жарылааты соя соуска уонна бу острый перец. Оны хамын тегер кунжут. Оппут наһаа да буспут. Бар дуох диэппит. Ди буспут. Наһаа буолбут. Э бунуттан түгэнинэн туһанан дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу этиэҥ этэй? Түгэни туһанаттан күндү көрөөччүлэрбитигэр, бу Саха көрдөрөйтүнэр компания көрөөччүлэригэр барыгытыгын сааскы маҥнайгы күннэринэн итигисник эҕэрдэлиибин, доруобай, чөл буолун диэхпин баҕарабын. Олус үчүгэй. Уонна бүгүн өттө бириэмэ булан биһиэхэ ыалдьытты кэлбиккэр эйиэхэ эмиэ махтал буоллун. Эйиэхэ эмиэ барҕа махтал ыҥырыгытыгар. Аха, уонна та хаһан баара асчыттарга кэлбит ыалдьыттар бары минньигэстик аһаан диэбит көрөөччүлэрбитигэр. Онон минньигэстик аһаан.